Sino jay nangitulod ka ni dabalasan ka? Ni Ron, auntie. Tay may sa kadagiti nag-aaramkan ka, jay probinsya? Wan, auntie. Agad-adal mat kaya may di universidad na pagad-adalat. Kasta ka day. Gaputa nagregat ni Lumugan, tapasig anap no agraman taksi. Tatinak masukon ni mama. Iso nakilugan naklatan iti kotse ni Ron. Isumat lagayam At dadanag ko itay, auntie. Apay mat. Kabisadok ti ugali ni Ron. Gaminturturod kon, kan tsakim padpadlaw kan kuwana. Ay gut, aganad ka anak. Di tay lamo, no anya ti ada iti panunot na. Nang runak at pinaay mo iti high school kayaw. Wan, auntie, kat saan nyo kumanataktakamatan kin ni mama ha? Di may papan iti daytoy, tamangan agungat manan. Saan ka nga agdanag, balasang ko? Sige, auntie, agpalasak lang, kan agsyawarak biit sa tay tumangan. Uwan Maladaw asumangpat ni mama, kan nanganlakit linday jay, ta ada dinner meeting na. Sige, ta isaganak matan ti pang malimta. Nagpartak ngaglabas ti Aldaw. Nabayagan day tinaw di panagsarita kan panagkita mi kan ni Mat. Ma, pakawanan na ko ma. Nadyak pulos imawag kan ka. Tamabaling ko kumamatlat na di maamuan ni mama. No amumla ko maamarigrigatan akmat. Amang ibtor itiiliw ka kan ka. Naskan nga ibturak. Ay ayatan ka unay man. Nukas to'y man tiraramidak. Daytoy kat agpaimot lang kadata. Para iti masakbayan tanto. Sapay na ko mata mauray nagtupay. Ang runaan ti amin. Nagtungpalak lang iti pagayatan ni mama. Kan amok mat, anawatam timpalawag na kan ka iti, nagsarita kayo. Sakpay ngay may kami dito'y Manila. Inaramid ko amin nakabaalak, tapno maipayak iti tasaya tabasakbayan ti anak ko. Tapno makadal. Namnag tindag tumutlaan iti lalaki agraramaan, wano ambisyoso dita sa laangan. No iso ti kayat na. Ti ay-ayatan na. Awan maaramidan tayo, ma'am. Adda, Ma'am, iso nga road ngayon panaw ko ni Jai, tapno agin na dayo da. ngantay ko nada, madam. Uray ka no banganam, tayo napaggas nga agos. Saan mo akabaalan alapdan? Sumari latta. Adda maaramidak, saan mo ayarig dita, kat naaramid kon. Isang mangdamdama kasaan da nagkita pa iti daya tao. Nagsarak na tuman, masigurado. Awanan ti gundaway ang makapagsinubyan da. Ay, Madam Magdalena. Kaya't naman wano saan, makiasawa iti taga dito'y Manila. No, adda masarakan na Adda, bayat ti panagadal na dito'y iti kolehiyo, makasarakan. Kanano ti anak ti babak na ngagad-adal, iti dangisirkakan ko ana. Liso Ti saan na nga mo? Talaga akinid daw ko, iti kumpanya ngayan ko, amaya karak dito'y. Tapno agin na dayuda iti dayjay nga anak ti Manalon. Ma'am. Wan, Jackie Palubo, sa may sakit di nga anak ti Manalon mo na aggamgamuno iti daga ti pagtungpalan ti anak ko. Kat iso ti agnumar iti nagrigrigatak ng empundar. O anya, nalpasan ti klasen? Well, adala ginatang ko iti bookstore. Isumat lagaya man nakita kay Jai. Oray siya. Adanas kan nga i-research ko. Sa dinuaro din ti papanan. Awanan Mapana ko ni Jai boarding house ko. Umay ka, agmerienda tapay. Sure ka? Well, nabayag saan ta anak kita. Pagin istoryan ta. Owan man. Ay na, talaga nga ipaspas nagmuti agada la. O na, kat may palubos ti apo,
Makatawalangan, agtor po sa kon. Agid dan tangag turpos, Mar. Kaming pinsana na ng lipat. Uwan nga rod. Siyak tupay kat pulos adinan inawagan. Minutex kas kada chatla ko ma. Nakasarak siguro ni sa tali. Ti mas gwapo, kan mas baknang ngam siya. Talaga nga agbaliw ti tao no umasenso. Napimpintas man itan ti biyagda. Nangaton sa ti posisyon ni mamana iti kumpanya nga ayanda. Amok pa yan. Isutin ako na ninida kanyak idi. Branch manager ka no ni mamana ijay. Kasta? Iso ano siyak ti sika? Sumapol ka laangan iti sa bali. Amang ano agur-uray ka iti awan. Sana parikot kanyak, nadaman mauray wano awan, Emma. Tain karit, at ayat ko, din to marsaak. Una yan? Agmay-may salang ni Nida. Kat awan to ti makartap kan kuanay ti puso. Nagkasat ang ninida? Ngam, kas itinakunak. Adu ti mas nasaysayaat kan may karken ka. Basta iwaras mo lang ti panagkitam iti aglawlaw mo. Agyaman nak, tapi nat gaman ti awis ko. Amangan ta iti dayto a restaurant nida. Kababain matkan ka ron. Pasara itulod nakpay. Pakaragsakak dagiti aramida nida. Ron? Kasla, tsak kabailan na sabatan di parang na kanya. Pakawanan nak kuma. No iti dayto agundaway. Kat idarirag ko mananday di ayat. Nga iti na minsan kat inruknoy ko kang ka. Kuaron, mabalin ka di santa pa'y pagsaritaan dayta. Saan ko akayat amariribok ti panunot ko? Maipapan iti dayta banag. Nida, Amok, agayat ka kanya. Ngam ti makunak, naka-priority ti panagadal ko. Isungrod ang nag-call off kami kan ni Marag gapo iti dayta. kasta ka di? Kaya't ni mama ama ipasnag ko ti agadal. Sorry ha. Maawatan na ko ma. No, saan ko kaya ta mapagsaritaan day tabanat? Sige, ngam. Palubusan na kumalata. Amang ipakita. Kan mga ramid ka dagiti bambanat. Ama kapanaknak. Nga ay-ayatan ka. Sige, no problem. Agyaman nak, Nida. O sige, itulod na ko man. Tado pa'y tinaskan nga aramidak para iti final exams na yun. Ibagamban kanyak ti pudno, Nida. Asido di magitultulot kan ka. Ha? Kuha mama. Neron. Anya, kasado alagsarak kayo. Agad-adal mo't kami ti universidad at pagad-adala. Kasta. Wan mama, saan nga ijay tinangrugyan na? Nag-transfer ka no? Naimbag man ta nakapanunot. Inikan ka no dagiti naganak kan kuanay ti warning. Ano saan nga gadal? Awan tawidan na kadakwada. Ay, katunda. Papanan nga iti tawid, numalog kan agbisul at ambuna. Husto kayo mama. Kan maibos ti sadikwa. Ngam ti adal agtalinaed iti tao na ita. Kang runaan iti abid, awan ti makaagaw. Podno dayta mama. Isu asika, saya atem ti agadal. Wan mama, awan rum ba nga pagdanagan nyo? Ayun gayam, kumusta mo't ni Mar? Amagando agin inawag kayo matitinalimod. Ne, saan mama? Naudi na pa nagsarita mi iti sakbay nga imay tayo dito Manila. Nasaya at no kasta. Tano mabalin ko ma. Kat, Kat, anya mama? lah bay amon, lipatan mo day. Basta ti maibaga. Tung palam dagiti balbalakat ko ken ka. Tapag saya atab amin dagito ingar aramida. Awan mo lang ti pare ko, ti panagadal mo anak ko. Awan tatan. Saan kayo magdanag?
Kas iti sigon, kat misilan nyo lang ti bayanak, kan ti board and lodging ko. Masarabali. Kabaulakon nga isa ka dayta. Agyamanak tatang. Kat saan kayo nagdanan? Inton makaturposak, kan ang pagtrabakwag, makay na kayo mata. Adi nakpagdanagan. Tasapulin ti bagik ti trabaho. Iso Sige. Basta saan lakit diyan ang dagsan? Muwang ka di. Di nakpagdandanagan launay anak ko. Ngamin tatang, kaya't kumot ang mapadasan nyo ti agbyag ang naging awa. Uray isulahan ti may subad kumot kada kayo. Ay na, agyaman na kanak ko. Awon gayam. Manupay si mistress agturpos ka. May salangan tatang. Kita man lang. Kaslakaano lang dahil di pa nagturpos mo iti high school. May tagturpos ka iti kuliho. Uwan tatang, saan na napupuutan ti panaglabas ti aldaw? Madaman damagan. Talaga ka di Apolos ngawanin komunikasyon yo kanida. Awanin tatang, nang lipat at talaga. Ay, sa bagay. Pabor mo laking katawan, makasingay di panagadal mo anak. Dandanis saan ko anay turan ti ili ko kenkwana. Ang oray kasano, ininod madlangan na iliwliwag mo tiriknam. Kapilitan ngayon liwliwag kan inyaw awan ko tiriknak tatang. Sa nabali anak ko, adamat imbagati nanakan kay di kinasarita nakakunam. Uwan matkat di Ngam sa di no ti pagkitaan ni. Saan ko nga amo ti ayan da iji Manila. Dahil dati parikot. Ken awanan kontak ko kenkwana. Nga ori ni Emma, awan matan komunikasyon na kenkwana. Unay mo't ledyaan ni Danaya. Namimpinsa na ng libat. Uwan nga ro tatang. Saan ko amaliklikan ti agsan na ay, no malagip tinagbanagan ti relasyon mi. Mara anak. Hanggang anya nga ro, iso siguro tinay kari ang mapasamak. Awan mabaling ko. Nagromantik ka, matan? Dito pa'y igit ti baybay, tinangawisam kanyak, Mar. Saan mo kanya magustuhan? Magustuak na rot. Katagasam, nangabang ka pa'y iti shade? Uwan mata. Sakit, nagado ti ginatang mo apagsangwan ta. Saan ko kayat ang mabisinan ta? Wow, ha? Kaya't ko lang hililiwag ti dudukot ko. Ni kadimanin nida, tilinaon ta panunot mo? Saan matkat di? Kaya't ko lang tagyaman kan ka. Agyaman ko nam? Anya ti pagyaman mo't kanyak? Nagsayat ka kanyak. Di nakpinanawa ni ti panawan ti panagliliday ko. Gapo iti adayo ni nida kanyak. Dayjay? Awan anyaman na. Anya ko matserbi ti panaggagayem tayo kadanida? Emma, Iso asaan mo apampanunuten dayjay? wala. Sangwantan lang iti ginatang tama ka. Lipatan pa lang tinapasamak kada kami kanida. Pudno nga ay ayatag. Ngam nakabiroksan iti kasukat ko iti puso na. Saan ka kadi uma amang iliblibre kanya kiti nakangingina a restaurant? Awan anyaman na. Basta si katigapuna nida. Anyan? Maudi na semestre. Ito'y masungad na semestre. Ang mga no saan tanton ngagkita pay. Anya? Kuma, sakbay ngagturpos ka. Kadngam kuman ti idat-daton ko ngayat kin ka. Naibagak mo't kan kay din. Aktor po sakbay, sakbay sang wag na kita. Nida, Kan aday bagak. Saan ko mamasaksakit ang tirik na ma? anya dayta. Pudno naging nadayo kami kan Mar. Ngam, awan break up ni. Anya? Ron, isulat na tilinaon to'y pusok. Nida, Wan Ron, din tumarsaak ti ayat ko kanikwana. Katamok, akas tamat kanya. masiguradom ka di dayta? Iti dayta kabayag adiw panagkita ken panagsarita?
Adalakit din kasukat mo. Ag talaga kinimar. Amok asyaklaan ti ay ayatan na. Saan asumina iti panunot ko? Tinaudi ang nagsaritaan mi kinida. Iti may kadwa agundaway, pinaaynak. Hangam. Saan? Saan mabalin? Asabali ti pagtinagan na. Asabali ti makaikot iti kinapusaksak na. Kunak no adan namnamag, tabali nagsinadan kenmar. Ang pinaay nakit din. Saan mabalin? No saan ko amaala? Babaen itinasaya at asaritaan. Gunod, babaen iti persaan no kasapu. Daban damagak mar anak. Anya day tatatang. May panggapitan niya. Kanayon di pa nagkuyugyo kan Emma. Nangruna ita bakasyon nyo. Kadakadi sa bali agay paparanday ta. Maawatak ti kayat siya asawan tatang. Ngam awan. Awan relasyon meno day ti kayat siya amaamuan. Kasta ka day. Apay, saan mo ka di amagustuhan ni Emma? Nagsimbot ka na pintas mag. Makaturpos tumatan ni ti kursura akin na maestra. Awan tatang. Kas nasingad lang nga gayam ti kinadagkat mi adwa. Kasi di nakunak. Saan mo ka di amagustuhan nga, kwa. Saan nga ti jak kayat wano magustuhan. Ngam nilang nida ti ay ayatek tatang. Kadin tumarsaak to'y ayat ko kenkwana. Nga uray, adal kasukat mo kang kuwana, kasta. Anya? Pampanunod lang. San ko nga muno da ito ya talaga timotibo ni Magdalena nga ina ni Neda winwad sa bali arason. Anya kanina ito tatang? San na nga tanging gagara wino na plano ti panang yaday una kin ni Neda kin ka. Tasan na kayat sikat ibang asawa iti anak na. Anya? Inala na lang iti na diplomasya na wagas. Tapnusan kayo ang makapagkadkad ng runa kin Neda. Kasta nga tangagpaiso tatang. Ay, dahi ti atap ko. San siguro adakas no bumirok ka iti sa balik at magustak ni Emma. Tatang? Timbag kang kuha na tapada tayo nagtaon iti nakurapay a pamilya. Kanda simpot ti pamilya da. Amumlauna iti nagsaudan na kaamaan. Saan ko nga mo tatang? Taging gaita kat ninida pa lang tilinaon ti pusok. Sige, dakin ka. San ka mabalin na digtaran anak ko? Ibagbagak lang ti aday ti panurot ko. Nusurutan nagnasayaan. Awan dakas na. Ngam si kamat laeng ti mapatura. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangata. Pagyaman na. Taure iti maudi agundaway kat tinatgam ti awis ko, Nida. Kas regalok mo ten, dahito ya dinner kadata. Mabainak lang kan ka, Ron. Malaksid nga kalugaran ta. Thank you. Saan mo ko man adakdakamatan ti may papankan ayat? Tanay ibagakon kan ka. Saan kami pa nagsinakan, Mar? Okay. Don't worry. Maawatan ka. Adapay may sa request ko numabalin. Anya day ta? O sige. Mabalin ka di. Agorderak iti red wine para ken ka. Ken wine para kanya.
Anya? Saan na kami inom iti arak? Saan nga arak dayjay? Pagpaimas lang itikaan. Sige man laangan. Tumimtimak lang ha. Saan na kasanay? Uray red wine lang. Sige. Ang kas na kunak. Pagpaimas lang itikaan. Sa balimat ta nadalan to'y sursurutan taron. Adalaang papanantangaw mo na, Nida. No nyaman ti panggap mo oran. Saan mo napatuloyan? Ta saan kan tungagbaligi? Ay ayatun ka, Nida. Nga ba saan ka nga'y ayatan? Sa dino tinangyagam kanyak? Motel? Saan ka namas daaw, Nida? Saan ka rumar, Nida? Tulungan dak! Tulungan dak kuma! Apay nga min, anyat ga po na nakikuy-kuyog kakankwana. Kundi singpot ka dagiti naglapas nga daw. Amom lang aruda na kasyay. Inulit naman yung tinangirang-rang itindaton na kanya kidingayat. Imbagak ngawan mauray na kanya, tagadalakpay. Kan may sa? Saan kami matanagsinak kan mar? Ti amom. Ngam saan dan nga nagkita pa. At ay pagbagayo, mama. Awan, ti kunak. Saan ko laki ti ngay palubo sa kasya tao? Ti pagsagbaka. Ay, galit, mama. Nakapasakit ti board exams para CPA. Manamnamak ba't kitiday tata masirib ka? Consistent din listener ka. Kat, ada ko makitawag kada kayo, mama. Anya day tay ha? Agbakasyon ako may lugar tayo. Anya? Saan ko apay nga itai ha? Ngamin, anda nakasirita kapag sirkam, apaman na makarawar ka iti board exams. No, ada kaskas at mga makarawar. Kat pundo, nagbaligi ka. Alamat tan mama. Mailiwak unay ni lugar tayo. Nasurok nga patatawa na saan tayo nagpagpakasyon. Anya? Saan ka di, mama? Tila nga talugar tayo, ti kaili mo nga makita, awad sa bali. Naskan ka di pa yung ibagak, mama. Alawan, mapankanto nga saan pa nga ita. Alaman langan. Urayan pa'y, ti panangawag na ka para iti interview. Dakal ti sweldo ijay. Kat sayang, noon unang pailaal ti panagawid. Congratulations, Mar! Nakapasa ka iti board exam iti computer engineering. Wanay ma. Katsi ka. Kaano arumwar ti resulta ti let exams? After 2 weeks pa. Masigurado ka makarwar ka, tanong saririt ka. Sapay kumaa. Gayang, amangan no agpamanila akiti mabiit. Mapan mo sa pulan ni Nita? Sana day tati kang runaan na rason. Ngam adda kumpanya nagapti karag. Kaya't da ma-interview ak. Ken mabalin kundi sumurik ijay, bayat nga orayag ko mati resulta ti board exams. Ngam adamot ng resulta. Kasta ka di? Ay, nagkasat ka? May sa nga electronics and computer company. Eksakto nga rod Ada gundaway mo amang birok kininida. Siguro. Gundaway lang ti panagsarak mi ijay. Tas saan kumot nga amo ti pagnanaadanda. Manuabulan kon dito siyudad ti Manila. Dantani makatawan kon. Awan man lang ti pakaamuak no sa dino ti pagnanaadandanida. Anyamat tan. Nagdakasam na dyan at tagtagainap ko. Diyos ko. Pudno nga ta anak ya asawan ni Nida. O sino nga ta tinakaasawa ken kwa na. Baknang nga ta. May samat a professional akas ken kwa na. Nagrigatan ti kastoy. Kunak no agkita kami apaman a makaturpos kami. Ngam saan matgayang.
At sa nagsarda nga luga na iti batog may. Na sino nga tatitimtang. Itahag man. Nagpinta sa kotse. Babae mo tidimsag. Duwada. Gusto ka diti panagkitak. Di dati may sa kan isupa tinagmanayaw. Kaya't nakadyasawa ni. Nagbakasyon da. Kumusta kayon, Tito Kaloy? Roy, kasi siya po. Nasayat mo't latan akong. Hindi ka di marti sa pulam. Kuha Tito. Kumusta ni Mar? At ka din bukod na pamilya? Sino tinasawa na? Mano ti anak dan? Ni ka di Emma? Ni Marco na. Ada na asawa na. Ada na anak na ko na. Uwan Tito. Ay, nabalasan ko. Nagsayaat ka kumando at dan asawa na kananak na. Hindi makidak niya po nga. Awan pa eh. Baro pa eh, anak ko. Pudno ka di, Tito Kaloy? Awan. Dumaan kayo dito malaya. Dito tayo madalatan parangan. Kaya't yung asawan, saan anang asawa? Ay, saan pa eh? Ano pa eh? Ada nagkurso na nakinwana. San salamay may isa. Si kakanulan ti aday ti puso na. Umunakan maudi ka nung ayat na ka. Sa dino ti ayan na, ada ka din trabaho na? Ay, adan. Makatawon na sa Manila. Anya? Kawan. Ay, katsika. Ada ka din asawam. Ay, sus, awan pa, Tito Kaloy. Anya, agpaiso. Ala, wan Tito. Still available dito eh. Can never been touched. Kasako na Mabalin ka di nga lang ti cellphone number na kan address na iti Manila. Mabitlang na kung. Pudno kayam asikani da? Ay na, ada pimintas ka. Super yaman mo na, friend. Ganyan, super yamanan. Uwan man, agasam day ta. Si kapayan ti driver iti bukod mo alugan. Modelo pay. At nalabas sitmat Nagkapwa nyo, nagkapo kayo matitidaya. Ije balay damar. Nila ang Tito Kaloy tinadanon ko. Uwan tanapayagan nga awan ni Mar. Kinapudno na. Si Kati may saaran ta na asapulan ni Jai. Anya? Apay ngamin adi mo inawagan kat saan mat nagsukat iti number na. Pusta ka na. Nasayat mo tatang. Dahito may patulog na kiti branch ti kumpanya mi in Singapore ken Japan. Kasta ka day. Pangiliwliwaga kiti sensen na ay tirik na ken kaunggan. Ayan yan. Iso nga inawat ko latan. Babaan na ito Ininot tumot lang siguro amay wagsak ko ti sa amarikrik na. Itinagbanagan ti ayan-ayat mi. Ti panangnamnama kiti awan. Agama ay ayatong pailaang. Sana nagbaliw tirik na kinkwana tatang. Ay kastaya, ay kablawang ka anak. Kablawan dak pare kanya. Magungkon ang kanto kapay kinapudno a panagayat mo. Kasano ang magunggunaan? Amo naman ti cellphone number ko. Sa anak mat na nagsuksukat. Di nak man la inawagan, hindi nagturpos kami. Ay anak. Iso nga amok. Addan iti sidong ti ay-ayatan na. Amas may karingam siya. Awang katit panagtalag mo iti ay ayar daw manak. Anya ti kayat ti asawan, tatang? Urayam, ada dumtang nga sorpresa keng ka. Anya? Wala kasabay. Aganad ka kumakanayon anak. Bye. Uray na kayo matatang. Bye. Anya ti kayat asawan ni tatang kanagiting baga na kanya.
Ada man na umawag ka niya. New number. O sino mo try ito eh? Hello? Can I talk to Engineer Marlosero, sir? Nita. Mar, Pudno ka nida ito eh. yes. I miss you so much, sweetheart. I miss you more, sweetheart. Sa dinatayan mo. I'm here, sweetheart. Nita, sweetheart. Saan ako nasumupyat iti relasyon nyo? Kablawan kayo adwa. Agyaman ak mama. Pagyaman, mama. Daya wak ti kinapudnoyo iti tunggal maysa. Na isang sangayan ti ayan ayat yo. Ta saan akin nabailan ti naon ti apadawan ti panagin na dayuyo. Tapno napugsat ti relasyon nyo. Ad-adakit di anabigkat ti ayan ayat yo. Mama, tungtungan tayo ko man ti kasarmi. Nagrunang katagabrod ka nun ni Mahar. Anya, itapay nga umadayo. Isupay, ah. No saan ka pa yan nagparang kanyak? Talagang umadayo ako man. Sorry, ha. San abali? Bumawi at. Sorry mat, iho. Talaga apli na anok ti amin. Iti kasta, may pasnakyo ti apanagadan yo. Saan na ta? Kaya't ko asubukan no kasanot kinapudnoyo iti tunggal maysa. Awanan kanyak na mama. Maawat ako. No apay nga naramid yun na dyan. Kablawan kayo adwa. Congratulations. Agyaman kami, Ron. Thank you, Ron. Congratulations to both of you, Nita, friend, Mar. Thanks, Emma. Agyaman kami, friend. Congrats, Mar. Talaga na ituding ada kayo kinida ti agkagasat. Ayaman ako, bro. Can advance greetings to Ron. Congratulations! Sumaruno kayo matan kan Emma. No kasta, da kayo maten. One, bro. Wow, ha? Kasano, saan mo tan agpabatubat? Umapal ka no kada kayo. Wan mata. Kita man lang. Da kayo matgayam tinaituding iti tunggal maysa. No idi pa ila ko ma. Kuma, bro. Saya ate nyo. Sumaruno kayo adhagos. One nida. Ag-examine ak pa itibar. Kalpasan na. Agkasar kami mutan ket adda kayon to kuma. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam. Kumusta ti pa nagkita yo kiniwancho, nanang? Dagos, agimayagap ti pungtot ko iti makita ka anak ko. Jak nagawidan tilik na natong. Anya? Gungko nana. Imbag man tasag na kayo abinalas. Saan? Taam muna si babasol kadata. Iso nagbalin ana amo akas la karnero. Anya pa nga ti daduman nagsarsaritaan nyo. Imbaga ka nagbunga day di panangikot na gan ka. Nana? Oh, katapay ngagsangit ka manan. Tsak panaktan ti agsangit. Tunggal maipalagip na di panangila ko kitidayaw ko kiniwancho. Anya ti reaksyon na. Idinamuan ang agdadagsana. Nalaos ti ragsak na. Ket uray la na pariyaw iti unag ti restaurant ang nagkitaan me. Anya? Ngam ko na asaan nga agragsak.
Aglalo kat saan nakamot nga asawa. Kan imbagak pa'y ano maamuan ni maluti amin. Kat sigurado at akkel agulaw. Lakit di ana anang. Isa pagtali na edan tayo ko maapalimat ti amin. Wan anak. Ngam ilimad tayo nga ta. Ngagnanayon tinagpasama kada kayo kani Wancho. Aglalo kat saan mo tumatan ama ilimang ti idadakkel ti tiyan mo. Kaya't ko makapagsarita kami. Maipapan iti sikog ko. Taan niya ti ibagam kan ko anak. Kadingit saan ko pailang ama ibaga kada kayo nana. Aniya? Awagak. Tagkita kami. Saan? Di kan makipagkita pa ikan ko anak ko. Nanang, napatagunay ti ibagak kan ko na. Iso nga awagak to. Ta ibagak nga kita kami. Oh, Wancho. Naragsak kasi mang bata. Sa dino tinagapuan. Ay di mo damagan. Tinapatag kat makita man naragsakak. Anyat pa karagsakam launay. Saan ka man nga unton? Dakas ka dino mamuhak di pa karagsakam? Panawan nak dito eh. Kahit ko tag may maysa. Sige. Nukas tati ko nan. Adaywan ka pailaan. Kat sa paila kumata mapanunot mo nga ibaga na niya dita pa karagsakam. Ito nagsubliak dito eh. Ay, agya manak. Imadayo matlaan. Ay, may saakton nga ama. Addan tumatlaangan mangawag kanyak iti daddy. Iti cellphone ko. Hello? Agyaman ta sinong batang matla iti awag ko, Wancho. Papa? Kaya't ko ngay baga, nga umayag kita balayo tapno makapaglinawag tangag katugangan. Papa, no anyaman ti susik tayo iti kalabas. Kat lipaton tayo kuman. Kaya't mga asawan, basta lipatag latan dahil di pa nakaibalod ko, ha? Dahil di pa nang pabalod mo kanyak. Da kayo matlaan tinangaramid. Iti nakabaludan nyo, Papa. Simperwensa! Saan nyo kumadadaulan? Ti kinaragsak ko itangal daw, Papa. Sige, bye. Pasensya kayo laangan. No inidapan kayo iti cellphone, Papa. Hello, Papa? Talaga nga awan baba ingi asawang iha. Apay ba nan, Papa? Imawag ka kat impakamog kan kwa nga umayak kita balayo. Tapno makapaglinawag kami. Ngam, inadapan nakit kiniti cellphone. Anya? Umayak lang ta dita balayo. Takayat ko ang makapaglinawag kami. Oh, sige. Orayin na kayo, Papa. Sapay la kumata maawagak ni Wancho. Aday ta. Agringan ti cellphone na. Hello? Sino tayo toy? Di na ka din maibusesan, Wancho. Ha? Rema? Agyaman ak nam amunak pailaan. Ay, siyempre. Saan kanto apulos ang malipatan, Rema? Aglalo itata. Tanya. Apay di mo ituloy. Saanan? Tamangan agsangit ka manan. Ayun gayam. Anya ka diti ibagam. Tapay nga inawagan nak. Imawagak ta kayat kung agkita ta. Anya? Mailiw ka kati. Iso akayat mong agkita ta. Ayop ka? Pastos? Agdamdang magatlaan. Di ka kumagpungtot. Apay nga binakayat mo agkita ta. Gaputada na patag na ibagak kanita. Amokon. Agdadagsan ka. Tanay baga kanyak ni nanang mo. Iti nagkita kami. Ayop? Napalalo tiragsak ko. Iti naamuak ang nagbunga dahi tinapasamak kadata, Rema. May isa akton na ama. Nga ta? Anya ti kayat mo asawan. Iso nga imawagak. Takayat kung agkita ta. Kan pagsaritaan ta ti maipapan iti sikog ko. Sige. Umayak no sa di no man ti kayat mapagkitaan ta. Ipagam lang no kano. Inton malam. Kan kayat ko nga ijiigid ti baybay ti pagkitaan ta. Wancho.
agsango kami matlaangan iti awanan bain a manugang ko. Aging gaita, jakpay lang na iliw-liwag tinalaos abain ko kadagiti tao. Gapo iti pan nagkabalod ko. Jak ko manabalod, ka na ibabay na kasyay. No saan ang nagipulong dayjay awancho kadagiti polis. Aspasak pa itang pataray. Tapno makadano nakadagos ijay balay da wancho. Oh, papa na, Moncho. Ada meeting ko. Sino ti ka-meeting mo? Kwa, Sino man ti ka-meeting mo, i-cancel mo pailaan. Agturungan dito balay ni papa. Agsarita kayo kano itinalapat. lading itag. Ngam saan ang mabalin, nga i-cancel ko ti meeting ko. Anya? Apay kit dinasa na mabalin. Walo, talaga ang mabutang ka sumango kini papa? Saan ko akabutan? Ngam kit di, napatag ti tao, akasin narak ko aka meeting. Sino nga mindeta ka-meeting mo? Di mo damagan. Sige, nakon. Napanin. Hoy, Wancho! Wancho! Kunak mo saan ka pumanaw! Agsubli ka! Siyempre, Kwansa, talaga pagpungpung tutendak ti awanan bain nga asawam. Imbagag langarudan nga umayag niti balayo, tapno aglinawag kami. Ngam, pimanokit din. Ada ka nung ka-meeting na papa. Isaasan ko ngayon gawin. Napatpatag ka di tayo meeting. Ngam ti panagrin ni Sutmi, tapno maornusan ti susik kada kami adwa. Papa, Wano nakliklikan na ti asawam. Mabutang tayo dyan, tadabasol na kanyak. jaklaan mo papa. Kuna naman aasan na kayo kabutan. Takuna na pa nga, uray no. Oh, anya timbagana. Saanan papa? Ang mga nadadang agpungtot kayo. Ibagam malo. Ibagam! Hindi kayo aglaaw May kontra ka di manan kanyak timbagana. Kuna na. Asaan ang mabutan mo oray agpinatay kayo kano? Pues, tok-tok kulit kitultulang na apaman nga agkita kami. Anya, saan papa? Diyak kaya't nakasta ti aramidan nyo. Mga nada kayo pa iti madangran. Ada ka kayam dito yan. Kunak mo siyak ti umunon na sumangpat dito eh. Itayak pa ilaan dito eh. Anya nga minti pagsaritaan ta. Di may papanitisikog ko. Di mo pa kadanagan. Itad ko amin nakasapulam. Ayop ka. Ne, apay ngagpungtot ka. Di mo ka din nagustuhan ti imbagak. Iso akinid daw ko ti panagkita ta ita. Tapno maibagak kan ka ti planok maipapan itisikog ko. Anya ti plano? Kayat ko aparagrag. Anya? Saan, Rema? Please, di mo paragrag ti anak ko. Amam nga awan anak mi iti asawak. Kat kayat ko unay ti maaddan iti anak. Mangtadlang iti dakkel agulo. No ipasngay ko ti putot mo. Saan, Rema? Din tumapasamak ti pagbutbut ngam. Santo nga taamamwan ti asawam. Ti maipapan iti pananglipot mo kan kuana. Saan to? Ulitak. Jak kayat aparagrag mo. Siyak ti rong bangag desisyon. Ta siyak ti kang runaan amasaknan iti daytoy. Please. Saan mo aparagrag, Rema? Basta, paragrag ko daytoy Wancho. Agpakpakasak king ka. No kasapulan nga agparinto mga kitisang wanam. Tapno biyagam lang ti anak ta. Aramidak. Anya? Maramid mo iti agparintumang. Gapula ang itisikog ko. Wan. Aramidak amin akayat mo. Basta saan mo aparagrag? Kaya't kula ang ibagakan ka ti planok. Saan? Di mo aramidan. Agpakpakaasak unay kin ka. Agparinto mga. Tapno di mo lang paragrag ti anak ko. Nagparintumang kang agpaiso iti sangwanak. Maasyan ka kuma iti anak ko. Di mo paragrag. Dakkal abasol iti Diyos no aramidam ti gasta. Anya? May ibagam iti adakkel abbasol ti aramidak. Ngam di mo mat na ibaga iti adakkel abbasol iti Diyos ti pananglipot mo iti asawam.
pakawanan na. No nagbalinak anaro ko, Rema. Saan asyak ti pagpakpakawanan? Agawid kan. Kat agpakawan ka iti asawam. Saan? Diyak kayat nga ibaga iti asawak. Amom ka di. Akalpasan nga inlakok kan katitayaw ko. Kat dandani ak nagpakamatay. Anya? Ngam gaputan na patpatag unay kanyak ni nanang. Kat saan kumatlang ang aramid. Ngam ita. Maaramid ko nga iparagrag ti sikog ko. Saan? Di mo aramidon dayta. Kan ulitag. Pakawanan na kuma. No nakabasulak. Ti pananggatang ko iti inlakom adayaw mo. Talaga saan ko na ang mauri ni Wancho iha. Iso baliwak tula ang tiyo may. Papa, lipatan niyo kumanti susikyo iti asawa. Dakpulos malipatan iha. Tana ibabain na kadagiti gagayam kat amok. Sige, agsubli akto. Kaya saan kunto nga ipakada ti yay ko. Ha? Tapno maripot kunton ti asawam. Sige, dakay ti makamo, papa. Di asawam ti magbagaam, tabarang no isunto ti umay di balay. Kat agpakawan kanyak, tabarang mapakawan ko. Sige, bayaan niyo, papa. Bagbagak to, inton sumangpat. Sige. Rema anak, sipod itay simangkot ka. Kat di ka pa'y nagsarde nga sangit a sangit. Anya nga men, dinagsaritaan nyo kin ni Wancho. Imbagak aparagrag ko ti sikog ko, nanang. Anya? Diyos mio, dakal abasol ti pampanunutim nga aramidan anak ko. Wanang, dakkel agulo ti parnuayan daytoy no saan ko aparagrag. Iti pan nakabukal dayta. Kat saan lang ani Wancho tinagbito. Sika tinang nangruna. Ta sika ti mismo anang ilako ti dayaw mo kankwana. Anya nga rin tirong pangaramitak, nanang. Saan amasolbar ti bidot, babaan iti sabali pa'y abidot anak. Kanlaglagi pang, dakal abasol ti mangkatali ti biyag. Wanang, anyan tulangan ti sawan kanyak dagiti kaaruba tayo. Nagiti amamok kan kagayam ko no mamanda nagsikuga kabalasang. Uray, tanagayatam anak ko. Ahapay, adi ka nagpanunon. Sagmay nga inlakom, tanayaw mo anak ko. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaralo nga kami patangatang. Apay nga itakala sumangpat. Gaputasan lamay may sa tao ti kinamiting ko. Among kadi anabayag na kang inururay ni papa. At dantulat ta sa bali pa nagsarita mi. Tanayra namat, nga da kinamiting ko. Talaga kadi nga adda kinamiting mo? Wano? Adan sa bali nga aramidam. Inyati kahit mo asawan. Pagat atapan nakadi, itisan anasaya at malo. Balbalaagan ka, Wancho. Di naklipliputan. Ta oras ang matakwatak nga adda babaim. Patayan ka. Anya. Jak kayat nga da kailagaw ko iti ayat mo, Wancho. Iso di na kumalukwen. Diyos ko, pakawanan da ko maiti panangibaga kaparagrag ko ti sikog ko. Kan, agyamanak, tanalawlawagan matlaang ti panunot ko. Babaan ka dagiti pamagbaga ni nanang kanyang. Diyos ko, tarabayan da ko mga road amang ipasngay. Kan mang padagkal to, tuy bayanak kong anak ko. Saan da ko mapaypayan? Diyos ko. Yamanak, no nalawlawagan matlang ti panunot mo anak ko. Ket saan mo nagandata na paragrag ti sikug mo. Gaputag pa'y suti ko na yun, nanang. Adakkel abasol no paragrag ko ti sikog ko.
Ikari, akadwanak to amang padakkel iti apukok anak ko. San ada tatimang padakkel, nanang? Anya ti kayat mo asawa? Gaputa apaman ama ipasngay kun to ti anak ko. Ipaampon ko. Anya? Ay saan? Diyak kaya takanain to makitkitak ti bunga ti panagbigdot ko. So nga apaman ama ipasngay ko. Ipaampon ko, nanang. Rambaka kon, ti panagbaling kunton nga ama. Nalaos aragsak ko, iti pan nakaamok. Anagbunga da iti panangilako ni Rema, iti dayaw na kanyak. At danton anak ko, Wancho, ni Malu. arak man ang tasang-sangwan. Kan, apay anak kalawlawa tarong ito. Kasi Ay. nakaragragsak ka, nagmaymaysa. Kwa, adala nga nalagip ko ang nakakatkatawa. Iso ajak malapdan, ti panagkatawak. Anya kami dinalagip mo. Saan mo nga mon? Ibagam kumamat tabaharing maragsakan nakmat. Apay aya, nagdagulit ka. Ala, adaywan nakpailaan. Ibusak lang da ito'y estate side nga arak. Awan pa'y pakaay-aywan kan ka. Sige, dita ka man lang. Ay, nagyaman nak. Inadaywan nak maglangan. Ti cellphone ko. Agriring. Asino mat nga tada ito'y umawawag. Hello? Agyaman na, ta sinong batam ti awag ko, Wancho. Ay, Nana Sedes? Ada importante unay nga ibagakan ka. Makasatnan ti sikog ti anak ko. Ay, apay Nana. Ipilit na kadilag ta apariglag. Ay, pangasi yun Nana. Balakadan niyo kuma. Saan nan aparagrag ti anak yo? Anya? Oh, thanks God. Agyaman nak. Nung nalawlawagan matlag ti panunot na. Ngam ada sa bali a plano na, kalpasan amay pas ngay nanto ti anak yo. Anya ti plano na? Kayat na kano nga ipaampon. Anya? Wan, kayat nang ipataraken iti sa bali a tao ti pas ngay nantong anak yo. Dadinan kayat a makitkita ti bunga ti nagbigdutan na. Pues, no ipaampon na matlaan. Si Kaminton ti mangampon Nana. Anya? Ampunem ti bukod mo nga anak, Wancho. Wan Nana. Ampunan mi. Uray. Tanabayagan nga idardarirag kanyak ti asawa. Amangampon kami. Alawan, nasaysaya at ada kayo lang aruden iti mangampon. Ngam masapol nga agtaling na ed ko maapalimad, asika ti ama ti ampunan yun to amaladaga. Tapno natalgad ti anak ko, kat saan to ariribukan ti asawa. Anya, inawagan nyo ni Wancho kat imbagayo kan kwa na asaan kon aparagrag kisikog ko. Uwan anak, kat napalalo ti ragsak na. Kan naibagak pa'y kankwana ti tarigagay mo amang ipaampun to iti anak yo. Kat, anyat ko nanang. Kunana nga isudan tulaangan nga agasawa ti mangampon. Anya? Mayat ka kaday anak ko. No iso ti pagsayatan ti anak ko. Una, ited ko iti amana, nanang. Uwan anak, may mayat nga isudang agasawa ti mangampon. Sigurado anapintas to ti masakbayan na. Wan nanang, nga masapol nga agtali na agtulat ta apalimad, ani Wancho ti ama ti uping. Iso ti imbagak anak. Kat kuna ni Wancho, asalimot-matan na ti palimad yu adwa. Agyaman ak nung kasta nanang. Kat sapay la kuma, tay ti panaglabas dagiti aldaw. Kat ininot to matla nga aglunit ti sungkat, anay paay iti barukong ko. Oh, dagkelan jampun yung kiniwan, Choy, ha? Wan papa, ta iti umay apa naglulog at ti klase. Sumrekton,
Agadal ton. Ngam, awang ka dit, madmadlaw mo ito, Bing. Adda nga rot, papa. Anya ti madmadlaw mo ba iti panagdakkel? Kasla kakaingas da iti asawak. Agbaysot ako na ba? Kastabot lang ti panagkita tunggal mingming at di pakabuklan ti ampon niyo. Mas dawak nga rot, papa. No apay akaslag kakaingas da wancho kan ti ampon mi. At dagay ay ayam iti panunod ko. Ngamamangan may sumanan ti pagkasabidungan ti panunod mo no ibagak. Anya day ta, papa. Saan mo ngampun pa'y? Please, papa. Ibagayo ko mama tap na amok. Sige. Ibagak. Labdam ko matiriknam ng pungtot. Taday to ibagak at atap lang. Anya ti atap yo, papa. Saan nga taputot matlang dasawam ti ampun yo? Anya, Kayang ingas unay ti ampun yo dasawam. mapatay ko ni wancho. Numapanat nakakalimutan nak, papa. Di mo ibagbaga ti atap ko iti ubing. Nasaysaya at akaemam ti bibig mo. Palutputok ti asawak, apaman na sumangpat. Saan? Di mo aramidan da ita. Anya nga ro ti aramidak. Tap na malawlawagan dayta nga atap yo, papa. Nalimad apadi in itis mo. Kat urayam nuan niya ti resulta. Itay paya pagsinsinublado kaming mingmingan tila dawan ti ampon mi. Ganti asawak. Talagang agkakaingas ta. Oh my God. Pagpay sungata ti atap ni papa. Aliniputan nak ti asawak. Malo? Ni Mancho. Umali dito ayan ko. Oh. Apay nga igaman ta nakakwadro aladawan ti ampunta, hani. Kuha, pinunasak lang. Kasta ka di. Uwan gayam. Adakid daw kanyak ti anak ta. Anya dita? Mapan kami kano gumatang. Kadagiti kay kayat na nga ayam. Yan, agpagatang pa iti kabarbaro abado na. Ala, mapan kayo latang rod ag shopping. Nakastatikid daw na. Oh, di ka sumurot? Saanan? Adamot papanak. O sige. Ala, rubatam to nga rod ti anak ta. Tamapan kamin ton. Kumusta nga tanti anak ko? Kahit ko kumamakita nga mabainak nagpakita kadamalo ka naman, Cho. Rimana. Ay, unak to. Ay nga ka man nandito'y sirop ti akasya. No kastoy nakaladladingit ha. Dito'y ti ayuyang ko nanang. Apay manan, amas-mas na ayan ka. Kailiw ko ti anak ko nanang. Kaya't ko makita. Anak, impaampon mo ti anak mo. Kat saan amabalin nga kabisitaan kadagiti nang ipaampunam? Oh, apay ngagsangit ka manan. Naputan ang utob ko, ti panagbindot ko nanang. Anya? Nagpababawayak iti panang ipaampon ko kan ko, ana. Oray, tatimot ama natin nang ipaampunam. Kasano na matakuhatan to ni Malo? Apod no nga anak ni Wancho ti inampunda nanang. Mga nuranggasan man to ti anak mi. Saan nga tama? Tamabalin asim magapsupon iti kinatao na ti pamatid na iti anak yaw. Madanta na kanak nanang. Anya ti mapasamak. Numaman ni Malot ti kinapundo a kinatao ti anak ko nga inampunda. Anya nanang. Apay ngay mawag ka iha. Papa, umay kayo kumandara sa inyo. Ipa-DNA tayo tinaalak asampol kada JR kan ti asawak. Awang ka didita ti asawam. Awad na ka ni JR, Papa. Napanda nag-shopping. Mayat nga no kasta. Nawayata mapanitiran tata apapan.
Malmalday ka manan, anak. Gapot may ilaw ako na iti anak ko nanang. Anak, saan ko mga isulatan ti pampanunutom? At adda alumdaan ka, no di mo iwaksi iti panunot mo ti anak mo. Kaya't ko hindi nga asitkan ka narakupan ti anak ko. Hindi nakita ka nanang. Saan ko mo tamaramid? Anak, liklikam ko man, asika ti makay bagay iti pudno. Amangan no tinto anak yo, ti pagikaruan na. Iha, at dan resulta. Dinagas ko itay agapo kay opisina. Anya ti resulta, papa? At to'y, basaam. Positive? Akamadawan ka, JR. Saan? Liniputan na kang agpaiso ti asawam. Saan? Sana mabalinda ito'y papa. Ayok ko, Jacqueline, pagarup aliniputan na gayam! Sumardeng ka! Anya ti ibagbagam alipliputan ka? Di ka naging didabawan, Jo. Amo kung ti palimod, may papaniti kinatao din JR ngay nagpunta. Anya? Amo kung asikati amana! Saan? Di nakbagkala. Ibatanak malo. Ibatanak. Indurunak, ayok ka! Manglilipot ka! Patayin ka! Patayan nak! Itayak ti bagi. No iso ti amom apakaugasan tinadagsan na nagbasulak kin ka. Ngam amom ka de. Nga awan tinabukal a relasyon mi kin ni Rema. Wan! Ni Rema, ti ina ni JR. Aniya? Ni Rima? Nung awan ti relasyon nyo kay ni Rima, kasano anak sikog? Ha? Kasano? Denggam! Ta ipalawag ko no anyat na pasamak. Aniya? Naaramid ti Rima ti kasta? Wan, inla ko ni Rema ti bagi na kanyak. Tapno masalbar na laang ti biyag, idi ti inana nga da ije ospital. Ayop ka. Manangguntaway ka. Wan, akwak, ginundawayak ti kinamarigrigat ni Rema. Dakkel abasol ti naaramidak. Isumot ti panlaka ay tao. Ti may sa abiyag, anang tud kanyak ti ragsak. Ayop ka. Pakawanan nak. Ken, saan mo kumaaguraan ni JR? Siyaklaan ti guraan. Siyaklaan ti ilunod mo. Saan nga ti anak ko? Tsaka mo. Tsaka mo na niya ti bagak. Pakawanan nak kumahani. Amin. Nagbasulak. Ang tao aklaang. Tao aklaang ama itibang itibasol. Ang no di nak mapakawan. Gat alaak ti anak ko. Gat umadayo kami. Anya? Wan, umadayo kami malo. Diyak kayat ama isina kanyak ti anak ko. Saan? Di mo ramidan kanyak ti kasta. Di mo yadayo ni JR kanyak. Tamani po di andan iti sinong ta. Imbilang ko nga anak ko. Impatag ko. Iti awan ka artap na apamatag. Akas na nagtaon matla ang kanyak. Agyamanak, malo. Agyamanak. No mapakawan nak matlaan. Gapo, iti anak ko. Wen. Ayaw yatin ka matuan, Jo. Nagtatinga po na anjak kayat. Sumapol ka iti sa bali nga uray awan anak ta. Pakawalan ka. Gapukin ni JR. Naibilang kumatan nga anak ko. Agyamanak, malo. Agyamanak unay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak
ken adal napidot yung nga adal rin no inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video, ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang, agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada gururay nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apeng excited ka matan, Rima. Kaputay ayak ko ni tibagit, iti panangipay ko kan kay ti amin ko, Wancho. Agbabawi ka kadi. Anong ipaay kanya amin mo? Adayo ko mga inlakok ti dayaw ko. No sana ko malangag ka sa pulan iti kwarta. Rumartan dito hotel. Oh. At iti 20,000. Abayad ti panang paragsak mo kanyak. Isardeng muntiag sangit. Tasaan mo na maibabawi pa'y tinapasamak kadata. Oh, iha. Si kamot gayam. Ada ka din dito ti asawak, papa. Awan sa apay. Saan ba't ngayon imbaya pa ya birbiro kam? Gaputasan ka no simre kiti opisina na. Imawag itay ti sekretaryana. Kat damdamagan na kanyak no anya ti rason. Asaan na simre ti asawak ti opisina. Abangan waday na tindaran na meeting. Awan mo tayo magbagana nga day na tindaran na wano-awan. Awagam kumaa iti silpon na. Itay pang awagak ngamaan attended ti cellphone na. Ay, saan ko mga isot pakarikutam? Ta saan mo nga ubing? Subang petulatan maangsan itinapanan na. Naiko, saan ko nakabaalan ti sakit na matay akon. Rima! Rima, anak, sa dinutayan mo! Matay akon! Nanay! Nanadakuan na. Naiko, apo! Nagsakit po na yan ti tiyan ko. Nanay! Matay ako, nanak! Saan kaya matay? Lumaban kayo. Nakasarita kong di doktor amang opera kada kayo. Aniya? Nukasta? Paoperaan nagmitla ang anak ko. Nanang, nakairemedyo ako ni ti kwarta pag paoperayo. Isa pakikitan niyo ko matipakinakabyo. Dagsagsaganan ti doktor amang opera kada kayo. Wancho. Tiamo ka awang kapay dito yung balay. At ka matgaham dito yung haging inom. Oh. Apay. Binerbirok na kadimalo. Wan, tay mawag ti sekretaryam. Damdamagan na kakanyak. Oh. Anya nga ro ti sungbat mo? Impa ka nasapa ka arimor dito yung balay. At tiamo kat napan ka ng opisina. Ang saan matgayam. Nagap ka pa mamin. Ha? Ay, kwa. Alaman, mat nga ibagak. Oh. Pwede ka makasumbat. Sa dino ay tinagapuan. Iti simang patagayam ko ang naggapoy di Amerika. Nagawis, kat nagiinom kami. Sulat, hindi ibagak. Kat apay nga rod ang nagsangpot ng pailaan tinaginom. Gaputan na bitinak, iti ninumi. Isa nang lukatak iti duldulin kong arak. Nagbalin kan asang erwancho. Di nagmababalaw. Tamumat, nanyat gapuna. Di ka di saan kulat ta pa nagsikop, tirason? Nasa umon. Kunakmat.
Mangampun talangan. Gamti mo mat kaya? No mabalin. Kat mismo ang nagtaot kanya. Ti padakkilan tang ubing. Amo mon asaan ka amay paayan iti anak. Tasyak ti adaan iti diferensya. Arapaap ko pa'y ngarod idi. Ado ko mati anak ta. Gusto tayo ta anak. Mabartek ka manan. Diyos ko. Di ako mabaypay anti inak iti panakaopirana. Ipatpatag ko na ni nanang ko, Diyos ko. Kat pa nga siyo, tasaan niyo kumapay lang ay sinsina kanyak. Iwan Diyo. Iso ti umuawag. Anya nga tati ibagana. Hello? Giyaman na. Sinong batang matlang ti awag ko, Rema. Apay nga mawag ka. Nabartag ka di? Nakainumak lang ang basit. Anya ti ibagan ti mawag ka. Awan. Kaya't ko lang amang tinasamit a boses mo. Awan ti panawan ko makisarita kan ka. Amom, aging ga ita. Kasla, main-in tayo nagpailaan. Itinapasamak ka data itay bigat. Lipata man tay chay. Tay pikano man kat santon ama ulit. Amo, ibagpagak lang ti marikrik-nak. Uray agbayad ak tupay iti dakdakkel a kantidad. No, kayat mo nga ulitin ta. Saan ka nga gilusyon? Napilitan aklangan ang ipaikan kati amin ko. Gaputag kasapulan ak unay iti kwarta. Na-opera nga rodan ni nanang mo. Wan, kaya irwarda iti operating room. At dan iti recovery room. Ala, sapay lang kong mga rod. Tanadaras ti panagimbag ni nanang mo. Agyaman ak. Sige nga rodan. Bye. Diyos ko. Pagkawanan dak no basol man tinaramid ko. Pagkawanan dak. Bayatum tumremanan dagiti luam. Ag problema klaon na iti asawak papa. Tabay. Gaputan nagbalinin na lasingkero. Manipod na mo na adyak may paayan iti anak. Iha, kasaritam di asawam, tabangampun kayo langan. Idi pa'y lang ibagbagak tayo ta. Ngam sa anak kayat. Kunak pa'y. Ngauray ka anak ka nalatan, ti ampunin mi. Bayam ta kasaritang to. Siya ka mismo ti mga lukoy kanukuana. Alaman nga rod papa. Barang isardengan tiyag bisyo. Nadanto aywanan mi apan nakaanak mi. Kumustan tirik na yun, nanang? Awanan ti sakit ti tiyan ko, anak. Gaputan ay katan ti appendix yun, nanang. Nangalaang matlaang iti kwarta a pinagpaoperak. Kuha, nanang. Inutang mo ka di. Wan, nanang. Wan ko naklatan oray saan mat. Kasan nga rod ama bayadam. Idinto ta, nagtakkel a kantidad tinagastok a nagpaopera. Saan ko maday tati panunutan nyo? Mabayadak tulat tati inutang ko. Ay kapay agbayad iti dakkel a kantidad. Nanang, masapulan ti kwarta. Ngam ti biyag, mapukaw. Iti kaano man, kat santon ang mabirukan. Wancho, mabalinda ka diti agsarita, iho. Of course, Papa. Anya ti pagsaritaan tayo. May papan iti masansan na panagbarbartag mo. Pangikat lang iti bambanog no agapwak iti trabaho, Papa. Nga ta, wenno po iti sana pan nakaipaiking ka iti anak ni Malo. Papa,
Mabalin ka di aliklikan ta pagsaritaan day ta abanag. Iho, no isuman ti kapuna, iti panagbisbisyom. Agpanunot ka kuma. Salada kayo ti kasta. Ado kayo. Gamdaragsak naman. Naornos na. Gapo taaya ti marik na titunggal may sa kadakwada. Luapay kit di ngamin. Ada kami pa'y timay sa amin alas. Panggap iti day ta abanag papa. Arapaap ko pa'y mutngarod idi. Amaadaan kami iti adong anak. Mabalin ba tamangampon kayo iti oray 5? Wenno 8 no isod kayat yo. Jak kayat papa. Tapno matungpal mo't lang ti arapaap mo. Masapul amangampong kayo. Apay atila adda nga ipulpulong mo kin ni papa. Malo. Saan ka nagipulang? Naibagaklan kan ko na ti rason na pagbarbarte kam. Kunana amang ampunta ka no. Iso ti kasaya atang naramidan ta. Tapno daliw-liwa ta kasi ti kunam. Asino ko mga rod ti ampunan ta. Di oray, may saka dagiti kakanak kam. Tanam na maam nga ta. Akayat dagiti kakabsat ko. Iti mangi paampun kadagiti anak da. No di da kayat. Mapantay ti bahay ampunan. Ijay ti pangalaan tay ti ampunan ta. Diyak mo. Ani, saan ta ko mga ipalubos at ijak pa nakaipa-icon ka iti anak. Kat isot pa karakrakan ti panagasawa ta. Saan to ang mapasamak day tahani? Ay ayatong kaunay. Agyaman ak no kasta. Nanang, kuna ti doktor yo, mabaling yun ti rumar dito ospital. Ha? Ay, agpaiso anak. Wan nanang, iso nga rugyakton nga si kaswan dagiti papeles yo arumar. Tapno makaawid tayo ni Chibalay. Ada umawawag iti cellphone mo anak. Ha? Di mananuan niyo? Asino ti umawawag kan ka? Ha? Ay, ni Bibarli agayam ko, nanang. Sulatan di bagag. Ala, sungbatam nga roden. Amangan no napatag ti ibagana. Wan nanang. O sige ha, panawan kayo pa'y ditoy. Mapanak man pa'y nga rodbit di tarwar. Imawagat. Takayat ko lang ako mustaan ni nanang mo. Nasayatan ti kasasaad na. Iso ako na ti doktor, mabalin ng tarumar dito ospital. Nasayat mo kasta. Kat, kaano nga rod ti roraryo dito ospital? Asikasok lang dagiti bills na. Kat apaman ama asikasok ti amin. Mabaling nga iton malam kat makaawid kami to na Jabalay. Di mo ka din kasapulan ti kwarta? Saanan? Di ka agbabain amang ibagalat ta kanya. No kasapulan. Tapno niya. Tapno ipay ko man ang tibagitkan ka. Kasta ka di. Dakas ka di? No bilang kastaman. Manang kuntaway ka. Di mo ibagbaga ti kasta. Ta nakatulong akmat kada kayo. Saan ton maulit pa'y tinapasamak ka data? Kan mabalin ka di? Sardangan na kun nga awagan. Tama nga na makadlaw ni nanang ko. Kan ti asawam kat iso di agis skandalo. Saan nanto ang maamuhan tinapasamak ka data? Isungawan pagdanaga. Ang tali na ito kumaapalimat ti amin. Wen, mangnamnama ka. Tadyak kayat amarakrak ti panagasawa mikin ni Malo. Pues, sardangan nagkarodan yaw awagan. Tay di ka man. Kat saan ton maulit pa'y tinapasamak ka data? Arak mo nanti sang-sangwa mo ansyo. Man ano ko ma? Sa anak mo't amang riribok nga uray na bartekak. Oray pa'y, jak kayat. Jak kayat ti masansa na panagin inom mo iti nasangar. Ang mga naisuntot pa kaala amit ti sakit mo. Saan ka madanagan? Tauray mabartekak. Kit mga anak latta. Saan nakakasal ka dagiti dadduma? Ano mabartek dan? Kit saan dan amangan? Amom ka di, nga iti panagbarbartek mo. Makunkonsensya ak. Tapay. Amo kaming asyak ti makagapo, no apay anasumok mo ti agbartek. Hani, awan ti rumbang apakakonsensyaam.
Aywan gayam. Adaintad ni Nana Bebang aramramot. Kunana, apagpadalos ka no iti matres. Anya? Maupran ka no iti arak. Ket uminom ka basit tunggal malpas ka amangan. Mang namnama ka kadipaylaan agsikugak. Tay kunadahan. Aging gangagang angas ti may sa tao. Ket santo ama pukaw tinamnama. Ken awan dakas na no padasa mani. Sige, padasaklat tati amin. Tabarang agmilagrong agpaiso ket agsikugak tumatlaan. Kastaman ti kunakin ka. Saan ta nga ikatan tinamnama ta? Takunada, ngawan ti imposible. No ipaay ti Diyos ti milagro. Ay, agiyaman ak iti Diyos. Tanakaawid ak matla si bibiyag dito'y balay, Rima. Wan nanang. Awan gayam, masaludsod ko man. Sino ti nangutangam iti kwarta aginastok ang nagpa-opera? Kuha, nanang. Oh, apay akasla di mo kayat nga ibaga. Di yun amuan no sino tinakautangag. Ibagam ko ma, tatulungan kanto ang makisarita inton umay agsingir. Kunak matasan nyo napakaburiburan pa'y tayo dyan, nanang. Siya ti makam mo. Mala, si kangarot ti makaam mo. Ngamno ka sa pulam ti kadwam to ang makisarita iti nakautangam. Kat si dada anak to at tumulong ang makipakpakaasi anak ko. Aging ga ita. Ket saan ko payla malipatan day di napasamak ka daw kami. Kinirima. Kasla makitkitak paylaan. Ti pa nagsasaunak na. Kalpasan nga inikotak. Ti kinapusaksak na. Kunana idi. Saan na kuma anaaramid nga inlako ti dayaw na kanyak. No adala ko maurnong na kwarta. Apang paopera na iti inana. Ay. Kaslama kon konsensya. Iti daydayan ay sawang na. Saan ko na panunutan? Uray. Natulungak mat. Iti parikot na. Panggap iti kwarta. Ni Malo. Atay ko! Apay, agar aray. Nan ano nga ta? Oh, honey. Sakit! Apay, anak na sakit kang ka. Atay ko! Nagsakit ti tiyan ko! Anya? Apay, anyat kinan mo. Awan kinan ko sa bali nga tininom ko nga inangar-aramramot ngayon tad kan kanina na bebang. Isunsat nagsakitan ti tiyan ko. Anay! Matay ako! Saan, honey? Saan? Di ka kumagsaw iti kasta. Ipan ka di ospital, itamat laang. Agtumar kayo na, nanang. Oh, atay, oh. Ay, agyaman anak. Ay na, malipatak man kumantiag tumar. Imbag taadda ka amang kitkita iti panagtumar ko iti agas ko. Sige, agtumar kayo nga rodan, nanang. Ay, uwan anak. Ala, mutulatan ta na ginuman nyo abaso, ta siya konti mapad manginaw, nanang. Agyan mo manen anak ko. Ito Apekas na maulawak. Agsik na di pa nagkitak. Rima, apay at tinapayam taulong. Maulawak, nanang. Anya? Kas na, agpuligos ang di pa nagkitak. Agsip, adi, panaki. Rima! Rima! Arayat! Karuba! Tulungan na kami! Tulong! Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Hello, Wancho. Apay kay mawag ka. Papa, umay kayo kumati sa ospital. Darasin nyo. Apay, sino tina-ospital? Ni Malo, papa. Anya tinaramid na. Apay na yung ospital. Nagsakit ti tiyan na. Agter-teri-teri ti karo a sakit. Anya? Umay da kumakadkadwa namang bantay, papa. Kat permi amadang danagan akon. Sige, iho. Umayak itamat laeng. Kunaklagit din sa anak pa makapuot na. Ay na, anak ko. Kasta unay tinervyos ko. Uray akla naglingit iti napigkat, tinakaro a nervyos ko iti pan nakatalimudaw mo. Imbag, taado ti imarayat akaruba tayo. Nagsublimat la adagos ti puot mo. Tsaka mo apay ano lawag. Tinasayaat kat inta iti doktor. Tagpa-check up ka. Anya, ay tsakayat na habuta. Anya ko matkabuteng mo, anak. Nasaysayaat, magpakita ka iti doktor. Tapno maamuan ta no anyat nagulawam. Amang no at daki dinalima da sakit mo. Diyos ko, yada tayo mapo. Awan ko mati sakit ko. Tsakayat pa doktor nanang. Iso adida kon pilitan pa'y. At da ininom mo nga inangar aramramot iha. Kat iso ti ammo managsakitan ti tiyan mo. Wan papa, Apay. Nangalaam ka lagi jay. Insang pati asawak. Inted ka nun ni Nana Beba nga pagdalos ka no iti matres, papa. Anya? Aging ka ita. Ang namnama pa ilang ti asawak, ngagsikugak tumatlaan. Talagalat ta di na maawat adi mo maipaayan iti anak. Ngem saan ang mabalin? At tila adda nga isang sangpet na nga ipapainom kan ka. Kasaritak di asawam. ipilit itay ni nana nga ipanak iti doktor. Awan sakit ko. Iso nga awan rason nga agpadoktorak. Agtulukak matan. Madinsamat siya painom kanyak ni nana nga agas. Apay nga agdulukak. Agdulukak matan. Wancho, basol mo. Noon na tayo kumati anak ko, gapo iti inted mo ken kwa na aramramot. Kuy daw ka kanyak. Sorry, papa. Santo na maulit. Imbaga ngamin ni Nana Bebang. Pamayat apagdalos deja iti matres. Aging ka kadita, di mo pa na maaklon adi na ka maipaayan iti anak. Ada pagsasao, papa. Ngaging ga asibibiyag ti may sa tao. Kat adalat tanam nama. Awasan mo. Anya nga tano, agampong kailangan. Diyak kaya't yagtarakan iti saan ko aputot, papa. Narigat ka makaaw-awat iti sao. Mano na doktor tinang ibaga, adi na ka maipaayan iti anak. Ngemang namna makalatta. Isardeng tayo na pagsaritaan day taabanag, papa. Kan ulit ti dumawat ti pamakawan. Gapo iti panagsakit ti tiyan ti asawak. Punaklano sana ko na makasangpot a si bibiyag dito ibalayo, Wancho. Ani, pakawanan na kuma. Saan kung ton akayat, ni naman. Nadantupay kayat mo nga ipatumar kanyak. Saan to na maulit? Tinapasama ka ni. Tabi nalagan nakpay ni papam. Asaan atila adda ay pagpatumar ko kang ka. Awatan mo aminin asaan ka amay paayan iti anak. Kanuman nugot kang aminin, amang ampun talangan iti ang balin nga anak ta. Diyak mo. Sa anak pa'y anak ka desisyon. Numangampun ta, wenno saan.
Nagimasan tayo nartam asalamagi. Rima, anyatakan ka naman ako. Ay, inartam asalamagi nanang. Nagimas. Jesus, uray la nagtubog tingiwat ko nakakita. Una yan nga alsam na. Inartam ngamin nanang. Ramalan niyo Ay, jakayas. Malino tingipon ko amangan iti salamagi. Nagimas nanang. Ay, sus, una yan. Kas kamat la aginawang. Unay kayo nanang. Turek lanat do ka ni timbagayo. Di ka unay na alsam. Amangan no agsakit to ti tiyan mo anak ko. Saan nanang? Iso adidak pa kadanagan. Uray adot ka na nga inartam. Saan nga agsakit ti tiyan ko? Wanjo. Arak man na tasang mo. Pabusuyan nak kumalaang hani. Oray, tawan mo't sarag ko ita iti opisina. Madanagan nak. Ang mga nagsakit kagapo iti arak. Di nagpakadanagan. Nasalon atak. Awang gayam. Agaw awis ti may sa kadagiti ka opisina ak. Ta birthday na. Sino ang ka-opisina ang tiyag birthday? Ni Marlon. Kat, mapan ka? Siyempre, nakababain mo't nudyak mapan kat agka-opisina kami. Umayak tumat nga ron. Anya? Ay, saan latan hani? Ha? Ta amangan no aging ga kami rabiing agiinom. Day tati raso na kayat ko ti sumurat. Tapno da ka mang dagdaggan ka nga agawid na malabsam ton ti aginom. Di nakpakadanagan hani. Uray no agpatmat nagkaming agiinom. Kat awan dakas ang mapasamak kanya. Diyak malipatan tinaibaga kanya kitay ni nanang. Kasla ka no aginawak. Gapoy ti pandangan ko iti nartaman na salamagi. Kasla maulawak manan. Adda nga sakit ko. Tapi masansan matan ti panagulaw ko. Diyos ko, saan ko mamatapo? Agitan matan ti panagulaw ko ken panagtulog ko. Wala. Aginawag sa matan nga agpaiso. Tapay ang kastoy matan ti marikrik na. Rabi, namawan pa ni Wancho. Hindi pa pati umawag. Anya ka tatiba ka na. Hello, Papa? Hello, Iha. Mabalin ka diya kasalita ni Wancho. At na napatag na ibagak ko na. Awawagak ngam di naman sungsungbatan. Ay, pasensya kayon, Papa. Awan pa dito balay ti asawak. Napanan na. Rabiin na. Napan na ki birthday. Kat aking gaita, di pa si Mangpet. Sino ka daw di nag-birthday? Jay, agnagan ka no ti Marlon. Amok tayo ang Marlon. Sige, tamapanak man iti balay da. Diyo ka din may pabigat, ti bagayo ko maiti asawak, Papa? Napatag ko na iti bagakkan ko na. Gano'n naglaangan iti napanan na. Dagdagan yung tungarodan nga gawid. Sige. Alang arudan. Bye. Bye, Papa. Saan ka makaturog ang pampanunot iti napasamak kada kami kiniwancho? Madantanagan ako. Gapoy ti masansa na panagulaw ko. Kastamatan ti panagduldulog ko. Nasamak pa iti naalsam. Diyos ko. Awan ko mati sa bali akay papanandag iti marikrik na. Awan ko mamat ati sakit ko. Kan saan ako mamat nga ginaw. Tinasayaan. Mapanak agpa-check up iton bigat. Ngam saan ko ibagbagakin ni nanang. Mapanak agpa-check up. Nakarubata kon. Mapanak agpa-check up. Ngam jak ibagbagakin ni nanang. Rima anak,
Papanam, ta nakarugwat ka, Mat. Kuha nanang. Mapanak man ang tiyandaan. Mapanak gumatang itinaimas asidaan tayo yung tonal daw. Karnin tuman nga rod ti baka, tigatangam asidata anak ko. Ay, wala nanang. O sige, mapanakon. Agan-anad ka. Kat di ka unay agbaybayag. No nagatang munto amin akayat mo agatangan, agawid kanto na dagos. Wala nanang. Mapanakon. Apay nga taakas la agkutong ti anak ko. Kan kasla, agluslus siya. At nga ta sakit na. Ay, di nantumot ngamin kaya't nagpa-check up. Madanaga nakiti day di panagulaw na nakapukawan iti puot na. Ay, aldawen. Ngam awan pa'y ni Wancho. Ni Papa man ito maawag. Hello, Papa. Good morning. Good morning, Iha. Saan ang good news ti padamag ko kan kaitabigat? Anya? Imawaga ka na sapa. Takayat ko amaamuam tinaduktalak idi rabi, maipapan idi asawa. Ha? Simangpat ka din? Awan pa'y, Papa. Isungarod amadandanagan di matla sumangpatan. Talagang sangay paypay sunatin pagana iti rabi nga mga noom yan iti napanan na. Nalabsan dati nagraragsak idi rabi, Iha. Anya ti kaya ti asawan? Iti napanak iti balay da Marlon. Tapno kasaritak ko mati asawa. Saan ko idaan na danon? Anya? Napananda. Napanda ka no iti beer house. Ket ijay nga intoloy da kinagraragsak. Anya? Wadi ha? Ket no napanda ijay. Sigurado. Nang i-table na matan kadag iti babae. Nasayat man ta napanunot mo pa iti agawid. Nay, apay akas tati sa umhani. Hani tarupan. Nay, apay akas la makasuron ka. Imbagak mo't king ka idirabi nga mga noom yan na kiti papanak. Wan. Impakadam nga amangan no umyan ka. Ta siguro, imunan ang nagtutulagan yung agbabarkada amapan kayo ag beer house. Anya? Oh, nakiktot ka. Pagarupa mga taas saan ko nga maamuan. A beer house tinagapuan. Anya? Asino ti nakamuam, Saan mo hani? nadamagan? No asino tinang ibaga kanya? Adda ka di tinandanam amang palpaliw kadagiti garaw ko. Iso nga amom, hanapan kami nag-beer house kadagiti barkada. Oh, makitam? Inaglan mon, naibagamon. Wen, kapilitan nga minakon. Tamumot gaya man. Ang asino ka di tinakaumam iti dayta. Kinunakmat asaan mo nadamagan? Uray no sumre ka kiti beer house. Kat saan kumat aginagarat iminom. Wan, agpaiso. Mamati akta saan kamat anabarta kasi mangpat. Ngam siguro, inrantam ti saan unay nga uminom mo na agbarta. Tapno maarami mo ti amin na kayat mo iti babae nga in table mo. Anya? Ayop ka! Ibagbaga mo nga'y ayatan nak unay. Nga maaramin mo ti makikaidda iti sabali. Gapo ka di iti tarigagay mo ang maadaan iti anak. Kat oray sisik karudan a babae di tan ti kaiddaam. Anya ti kuno? Tinong panak. Sorry, honey. Saan ko nalapdan imak? Sorry, honey. Timarayan arimal. Malu! Papanamon! Agsubli ka! Honey! Dandanin pangal daw. Ngam aging gaitakot. Imatla sumangpatan ni Rima. Kunakan ko ana itay. Ano magatang na amin ang aranta na agatangan. Tagaawid at akaws. At the tricycle ang nagsardang iti batog ti balay. Di anak ko. Isun ti dimdam. Ang apay nga awan mo't bitbit na asimang pag. Ay, anak!
Nalipatam sa amot tam ni tinagluganam at tricycle dagiti ginatgatang mo. Saan ako na nakitsandanan? Sige, itapon. Simrugan iti palay. Kaslang mariribukan unay. Apay nga ta. Anya tinapasamag kan ko anay tinapanan na. Apay nga awan pulos na gatang na. Kadagiti rantana agatangan. Uno, nahuldap nga ta ti anak ko. Abit lang, umayan. Papa! Oh, iha, aping agsangsangit ka. At ba tinapasama? Ni Wancho. Apay ni Wancho. Saan ka di si Mang Si Mang Peten, Papa. Yung nagsubang kami ka po itinaidanon nyo kanyak. Apay nga ron nagsangsangit ka. Tinungpanak ni Wancho, Papa. Anya, salbag ijay a tao. Manipod kinaubing mo, aging gadim makkel ka. Polos asaan ka anakaraman kada kami. Saan da ka adiniswan itiday ni mamang mo. Sakit isulaan timang dangran kan ka. Jak mapalabos dahil yung inaramid na kan ka. Mapanak iti balayo. Papa! Agsubli kayo! Saan niyo arawtin di asawak? Papa! Daya lalaki. Di na ko nintaltanan. Napano ni Dayan tilugan na. Ni Wancho ti umawawag. Sungbatak. Ibaga ka pumanak pa lang iti balay mi. Mga namay sagbakan ni Papa. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Hello, Malo. Sa dinutayan mo? Wancho, pumanaw ka pa ilang tita balay. Darasam! Ha? Taapay pumanawak. Anya ti magkagapo. Basta pumanaw ka pa ilang tita. Mga namay sagmag ka. Saan ka maawatan? Nung palim kumalatan timbagak. Uri na sakit tinagam ko iti panang tumpam kanya. Diyak kaya ta may sagmag ka. Diyak kaya ta matay ka. Ne, asino ko matimang dangran kanyak? Saan ka nagsaludsod? Pumanaw ka din na balay itamat laan. Lading itag. Ngam sa anak a pumanaw. Kaya't mo ka diti may sagmag? Taasino ko mati agisagmat? Listong palin na kumalatan, Wancho. Sa anak a pumanaw. Aging gaadi mo ibaga no asino to umay amang dangran. Ni Papang! Anya? Nagipulong ka man ng kinkwana? Wan! Kaputa na sakit tinagam ko iti panang kabil mo kanya. Iso ang nagipulong nga. Diyak namnamaan ngagpungtot. Kat ko na, umay nakabalsan. Balsan na kagaputi na ramid mo kanyak. Sa anak a mabutang kin ni Papamalo. Sangwak. Ure agpin natay kami. No iso ti kayat na. Saan? Saan, Wancho? No adda maisagmak kada kami. Kin ni Papam. Kat awan sa bali nga aking basol no saan asika. Rima anak, ilukat mo kumatiri daw. No adaman problema, kat ibagam kumabalasan ko, tapno matulungan ka. Anya ayat ti parikot mo anak. Taapay nga agsangsangit ka nagpupug ka dita silid mo. Ilukat mo kumantiri daw, kat agsarita ta. Nanang ko. Apay, anya ayat ti parikot mo anak ko. Uno, nahuldap ka kade, ipapan mo kumapan na kitchen ka. Saan, nanang? Anya nga ron ti pagsangsangitab anak. Pagkawalandag ko ma. Nagbaso lang. Anya ti nakabasula. Awan matamo, kanaaramid mo asaan anasayaan anak ko. Adda, nanang. Adda. Anya nga rod. Ibagam kuma, tapno amok anak. Mupakawandag nga tano ibagag, nanang. Ay,
mamakawan tupay ti Diyos. Anyan tulakid din kada tayo aparswana. Apay, nadagsan unay ayati na aramidam abasol anak ko. Nanang, nakadagdagsan. Anya, tinakabasulam. Impay ko ti makikitimay sa lalaki. Agkasukat tinakil akan tidat. Ilakok tinayaw ko nanang. Katita, agdadagsan ako. Anya? Saan? Apay, aramin mo. Anya, ti makagapo anak ko. Damngag kayo. Tayo bagak ka na kayo. Tingin po no, nanay. Juancho! Ilukat mo tigay, tasang wanak. No talaga ang malalaki ka. Juancho! Salmag na tal alalaki. Mabutang isamat laeng asumango kanyak. Ngam saan ang mabalin asaan arumar. Nunaskan apaltugak. Aramidak. Juancho! Nukasta. Paltugan ka malaeng. Una yun ni Papa. Kasla isulat malalakin. Iti pa nagpapaputok na iti sango ti gitmi. Agore ka man. Ta umawagak iti pulis. Amok nga awan lisensya ti paltog na. Patiliw ko. Tapno adda pagpampanunutan na. Ha? Ni malutoy umawawag. May sapay da ito'y. Awan ko matikas to'y agulo. No saan nga iso? Hello? Hello, Wancho. Ayan mo. Adak dito'y balay. Saan ka timalaw? Panyakat ni Papangay. Adda ijay ruwar ti gate. Agpapaputok iti paltog na. Tadinak maparwar. Anya? Awagam. Kat pagtalaw mo iti ayan na. No di na kayat nga iso ti may sarsarak. Sige, awagak. Parang sumbatan na ti awag ko. Sige, awagam. Asino, tinangipaayam iti bagim anak ko. Aniya, tinadagsan arason. Tapno maaramin mo nga inlako, tinayaw mo. Nanang. Kaya't ko amangag. No anya tinadagsan arason, anaaramin mo ti kasjay anak. Kapukatag kayo. Aniya, Ti kwarta pinagpaoperayo. Bayad ti dayaw ko, nanang. saan? Saan? Apay anaaramin mo ti kasjay. Kung bakit binaybay anak lana na tay. Saan, nanang? Ipatpatag kayo. Katsa kayo na mapugaw kayo. Iswa na aramit ko ngayon lang ko ti bagig. Tapno masalbar ko lang ti biyagyo. Rumor ka lang ang dita balayo. Di cellphone ko. Agri-ring. Hello. Hello, Papa. Agyaman na kasi nung bata niya ti awag ko. Apay nga imawag ka iha. Papa, nakasalitak ti asawak babaan ti cellphone. Kunana, agpapaputok kayo ka nga ni tapatok ti balay. Simbergwansa. Ibagam iti asawam arumwar iti balayo. Kat sangwenak no talaga ang malalaki. Isardan niyo ko man paputok dita, Papa. Ang mga nadama disgrasya yo. Sa maysa, awan lisensya na paltog yo. Di ka di agamak. Awan kabutang kono siya kimakapungtot. Sa anak a pumanaw ditoy, aging gaasaan arumwar ti awanan bain nga asawam. Papa, diyak kaya't nga damay sagmak ka na kayo adwa kinwancho. Isa please, pumanaw kayo dita. Sa anak a pumanaw ditoy, aging gaadyak mabalas ti naramid kan kati asawam.
Kaya't ko nga iparik namot ken kwa na ti panaas titong pakadag iti pingping mo. Papa! Sige iha, may. Ha, jak pumanaw ditoy. Aging gaajak makabalis iti dayjay awancho. Nay, apay nga da polis. Anya ti kayak asawan daytoy. Parwarandag ditoy. Santak nga ibalod. Parwarandag. Ha, Daytan tinagan-ganap yo, papa. Kas kay lakim malkalaingan nga agpapaputok iti paltog. Awan mo't nga rod lisensya ti paltog yo. salbag ka wancho. Makarwarak laan ditoy. Patayan ka, salbag ka. Lakay kayon, papa. Kun saan kayo kuman nga aging tatangkan? Kun uray no at daman lisensya kumati paltog yo. Kat saan latta arumbang abasta agpaputok kayo latan, papa. Kaya't ko amaamuan. No asino tinangilang kuwang tibagim. Akas pinansalaman mo, iti biyag ko. Hindi anda ka nga gamit kang patay. Saan niyo ko man nga muna na? Nas ka na maamuan. Tapno amok mo. No asino ti ama. Nagpitpiti kita iti saglulam. Nanay. Amok ka di. Akas lamalap-lap kisita ti puso. Gapo ka nang ito'y itanga impod ng kaniyang anak ko. Isot ka po na, Jack, kaya't ko mga ibagat ka na kayo. Nagdadagsunak mo nanay. Asino nga ron, ti manong gundaway alalaki anang ilagkwam iti dayaw mo. Ibagam ko maanag. Ibagam! Niwancho nanay. Niwancho nga asawa ni Malo. Awanan kay tibain! Anday. Pinasabtan nak iti tumpa. Kapoy ti na kay balot ni Papa! Gaputa jak kayat nga da madisgrasya kada kami. Iso akinay kayat ko tinagsuplong kada kiti polis. Awan tibain mo! Ni papang mo ti awanan bain. Takas la kalalaingan nga may nagpapaputok ti paltog. Iti sangot ti balay. Patpadakalim lang ti gulo! Sikati akin basol ken makagapo malo. Tano saan ka kumaan nagipulong? Ket awan ko matikas toy agulo. Naawagam ka din ti abogadok iha. Wen, Papa. Kuna na nga si kasuna adagos ti pan nakapiansayo. Tapno makarwar kayo maten dito pagbaludan. Kagurgurak ti asawam iha. Papa, pakawanan nila kumaan. Jak mapakawan ti panang pabalod na kanyak. Impakita na kanyak ti kinaawan respeto na kanyak akatugangan na. Kuna na, napilitan nga imawag iti pulis. Ta saan na kayat nga damay sagmak kada kahiwadwa. Makita na, mawaya-waya anak tulaeng, paltugak ti salbak. Papa, agpanunot kayo kumaan na imbag. Awan pa ti asawa. Hanapan ng bisita kin ni Papa. Iji pagbaludan. Ne. Asino nga tato'y umawawag. Saan mo't anak kapundok? Hello? Hello, Wancho. Asino da ito'y? Siyag ni Nanang Acedes. Di ina ni Rema. Ha? Da kayo matgayam, Nana. Kumusta kayon? Naimbag kayo ka din? Wan, naimbagan ti sugat ti operasyon ko. Ngam adamanin sa bali asugat amas nasaksakit ngam ti pan nakaoperak. Anya day ta asugat, Nana Sedes? Mabalinta ka diti agkita adudwata baraw. Apay, Nana. Anya ti pagsaritaan tayo? Ado,
Dagiti kayat ko apagsaritaan ta. Kat pangaasim tapat kam kumatitarigagay ko apanagkita ta. Sige, nana. Makipagkita kada kayo. Akas tikid daw yo. Sa dino nga rod, di kayat yo apagsaritaan tayo, nana. Agyaman ak nakaawit ak matlaangin ito'y balay. Puan, Papa. Kat agyaman kayo iti abogado yo. Tasaan na ngayon palubos nga agtalinad kayo iti pagbaludan. Nalaing talaga ni Atty. Ferrer. Iso ajak maibatan nga abogado ka. Puan, Papa. Agsagana itanay jay awancho. Papa, ipagpagapuyo la ko man kanyag. Saan yun asidiran ti asawa? Tapno awanan ti gulo. Anya, inawagan niyo ni Wancho kat kinid daw yung kita kayo, nanang. Tapno makasari tayo itinalapat. Wen anak, tadyak kaya tiki naman ang gundaway na. Nanang, pangasiyo. Saan niyo kumapatuluyan ti makipagkita kini Wancho? Diyak kaya tamaamwa na nagbunga day di panangilakok iti bagikan ko na. Nasaysaya at amaamon na anak ko. Anya, nanang, diyo ka diab mo. Ano mamon ti asawa na tinapasama kada kami di katdag kalagulo. Wen, dakkel agulo. Ngamnasken amaamuan ni Wancho ti kasasaan mo anak. Nana, Saan mo nga iliman nga adan biyag nga agpitpitik iti saklolo. Nasken amaamuan ni Wancho ang nagbunga ti kinaman ng gundaway na. Tapay nga itakala nga si Mangpat. Raben, Gapot na tinulungak ni Atty. Ferrer iti panakapiansa ni Papa. nukasta. Nakaruwaran ni Papa. Wan. Di amom siguro kat agbayag ni Papa iti pagbaludan anya. Uray saan man nga umyan ni Papa iti pagbalodan. Kat napadasan na tinabalod. Kat sapay la kuma. Tag sirbi eleksyon kinkwana dayjay. Kat di nanton ulitan ti madi nga inaramid na. Gapo iti panakaibalod na. Ad-adan anarubruban ti pungtot na ka. Awan ti mabalin ko. Nukaguranak. Inaramid ko laan ti rumbang. Tadyak kayat nga dan maisagmak kada kami adwa. Nagsango kayo to. Dumaot kan to kumay iti pamakawan kan kwa na. Anya, apay asyak ti agpakawan. Idinto ta iso ti agdadata ang nakabasol kanyak. Tapno masabsiban ti pungtot na kan ka. Ladingitak. Ngam sa anak to Apolos nga agpakawan kinkwana. Tay kunakon. Iso ti nakabasol. Saan na nga iso tinakabasol? Uray ka. Nakabasol ka ni Papa. Taanyamot ko ma, ti basol ko kinkwana. Idinto ta iso ti imay rimaut dito balay. Ang nagpapaputok iti paltog. Di pa nang tungpam kanyak. Nalipatam ka din abasol mo mat ni Papa dayjay. Pues, no dayjay ti basol ko kinkwana. Kat adamot basol mo. Anya kumamot tinakabasolak. Gapo, tanagipulong ka iti amam. Saan kuma anaarunan ti pungtot na kanya? No di mo imbaga anatong paka. Nga isot gapo na arimaot dito'y balay. Nga isumot tinangayabak kadagiti pulis. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. Rimanak, anan ko ang manan aya. nagrigat aginaw, nanang. Wan, narigat anak ko. Aglalo kat saan mo matakinayat ti panagsikog mo. Agsikog ka kabalasang, nanang. Anyan tulaangan ti makuna kanyak dagiti karuba tayo. Dagiti kagayam kan am mo. Saan ko mga iso ti panunutam anak ko? Ti panang taripatom anaimbag iti bagim ti panunutam. Nana, Di ka unay agladladingit. Taamangan no adamit saan anasaya at nga ibungan iti imitom abiag. tsak malap ng dagiti luwag.
Kapoy di kastoy ang sitwasyon ko, nanang. Hello, Papa. Apay niyo mawag kayo? Ibagam itiawanan mo nga asawam, agayat ko nga kita kami, inton bigat in rest house ko. Anya? Papa, saan ko mapela nga ita? Aglalo kat napudot pala ang ti ulo yung agpadpada. Gapo ka dagiti pasama kiti kalabas. Basta kayat ko makasaray tayo tinalapat, tinalaing asawam iha. Sige, kuyugag to nga rod. Tapay ako yugam. Idinto mo naman in rest house ko. Nasaysayat no kuyugag, Papa. Tapno adda nga aganawa kada kayo no agapa kayo. Sige, magamo ka. Kumbinsiram to nga ron ti asawam ang makipagkita kanya. Ni Papa, kaya't nang agkita kami. Juan, Tapnoan niya. Tapno ituloy na tidaka sa panggap na kanya, kasta ka di. mabuting ka kadimatlaan. Sa anak ka mabutang malo. Tay kunakon. Ure agpin na tay kami, no isot kayat na. Ha? Eh, unay kan. Ureak la sumukar kada kita ngay bagpagam. Ibagam ajak kabutang. Nga ure awan paltog ko. Sa dino ti kayat na pagkitaan mi. Iji ka no rest house. Kaano ka no? Ibagam. Tanakasagana ka makipagkita iti amam. Inton malam no bigat. Sige. Innak to. Taamangan no ipagarup na kabutang ko. No jak makipagkita kan kwa na. Nakasagana amang sango. Nga uray no gumaygayab ti pungtot na kanyak. Saan lang asikat ti mapan? Asino ti kadwak. Siyak, umayak mat. Jak kayat nga damay sagbak kada kayo iti panagsinara kyo. Anya? Sungbatam kumaday ta cellphone mo. Amangan nun ni papadaytan. Iso nga ta. Ne. Saan mo't nga iso? Jak amo no asino dayto nga umawawag. Tadi mat nakapunbok kanyak. Sungbatam natan amangan nun napatagmati bagaday ta nga umawawag. Alan, sungbatam mon. Sige, inak ituloy tilablabaak. Nasaya at ta sinong bata matlang ti awag ko, Wancho. Sino dito eh? Nagbiitkit din amalipatam ti boses ko. Nana Sedes? Wan, siyak. Imawagak ta kayat kung ipalagip ti panagkita ta. Wan nana. Umayak to iti lugar ngayon bagayo. Apagkitaan tayo. Sige, garot. Bye. Asino di kinasarita iti cellphone, nanang? Ni Wancho, Anya man ang timbagayo kan kwa na. impalagip ko ti panagkita me inton bigat. Nanang, Ne, agsangit ka man an. gapot atong galmang ko tinagan ni Wancho. Kat may palagip kanyak di panangilakok idi dayaw ko kan kwa na. Anak, siyak ti makagapo no apay anaaramid mo nga inlako ti dayaw mo kini Wancho. Nasa isaya at lako maitin adi na kun pinaupopera. Napatag kayo unay kanyak. Iswa na aramid ko ngayon lako ti amin ko kini Wancho. Tapno dalang pagpaoperayo. Saan ka kumangaglidlidam itakas to'y anak? Numakdang tako ba? Tagam. Marigrigat tamag kami. Wancho, itangal daw ti panakipagkitam kan ni Papa. Ngam nagbali ti oras ng imbagana. Anya nga oras ti kayat na panagkita mi. Saanan nga itabigat? No digat into ka no alas 3 no malam. Anya? Salpag. Dayta nga oras. Kat isuntumot ti oras a panagkita mi kininana Sedes nga ina ni Rima. Oh, apay ana pa mo lang kamutan.
Gapo ta adda sa bali alakad ko inton malam. Anya, Lukas ta, saan ka makipagkita ka ni Papa inton malam? Talaga asaan? No di na ko mabinaliwan ti oras. Mayat ko ma. Ipospon mo pa ilang no anyaman deta apapanam. Napatpatag ita ti panagkita yo ka ni Papa. Barang makapagkapya kayon. Saan ang mabaling nga ipospon ko ti papanak? Tanabayagan na naka-schedule. Anya? Hello, Maloiha. O pangimawag ka. Kapunta kayat ko nga ibaga, saan na makipagkita ka na kayo ti asawag. Aniya. Mabutang ka di matlaang. Saan na mabutan, Papa? No di kat adda ka no papanan na. Tinaikad na nga oras sa panagkita yo, isumot ti panagkita da. Pues, siyakton ti umay di tabalayo. Takarin nisot ko ti awanan mo dong asawam. Papa, agi nga kadita kat kapungpungtot yung pailaan ni Wancho. Naibabain una, iti pan nakabalod ko, iti sumagmamano nga oras. Isungag burburak na tatindarak, iti naidya tao. Pakawanan niyo kuman, Papa. Naaramid na tikas jay. Kapunta di na kayat nga da maisagmak kada kayo, iti maot kayo iti balay. Basta kagurgurak na dya tao. Ay, ita, nakarbuat ako. Nanang, mapantay ka din iti pagkitaan niyo kini Wancho? Wan, anak. Anyan to nga tati reaksyon na. No maamuan na nagbunga day dipan ang ilako kiti bagikan ko ana. Diya ka mo. Ngam sa payla ko ma, tama pagtalin na tayo apalimot ti amin, anak. No maamuan ti asawa na tinapasamak kada kami iti kini Wancho. Sigurado adak kalakit ti agulo nanang. Lakit di, anak. Ngam masapol ama amuan mo't dayjay alalaki. Anya nga tati ibaga, kanyak ni Nana Sedes. Si cellphone ko. Agri-ring. Nimot gayang papa, tuyo mauawag. Isardeng ko pala ang tilugan ko. Kasong batak ti awag na. Hello, papa? Agyaman na, ta sinong batam ti awag ko, Wancho. Pasensya kayon, papa. Sana ka makaumay iti imbagayo a lugar. Apag kitaan tayo. Taday mun na anak ka schedule a papanak. Iti oras nga kadang yo. Di ko lang kindi. Mabutang ka sa mango, gapoy ti basol mo kanya. Saan kayo akabutang, papa? Balaywan nyo nga schedule ti panagkita tayo. Tabarang masangok to ti umay. Saanan? Umayag tulatan iti balayo. Tapno sigurado, makasango ka. Da kayo ti makam mo. Hello, Papa? Napanan na talaga dinalaing nga asawa miha. Tay inawagag, kat kunana, nga agturong iti papanan na. Diyak mo, Papa. Palpalot putik no sa dino ti papanan na. Ngam saan na ngayon baga. Palot putem tumanan. Tapangan nadakit di sa balin nga aramidan niya asawam. Anya? Narigatan, may sukat na ka. Ay, saan na marami day ta, Papa? Amok asyak lang tay ayatin ti asawak. Oray ulit-ulitan na nga ibaga si kalang kay ayatin na. No masulisog, saan nan ang mapanunot na ita? Nga ta, Papa. Rinda ang ti asawam. Amangan mo ison ti pang patayakin ko na. No isukat na ka, iti sa bali. Papa. Ti amok numon ni Nana Sedes. Adumtang dito'y pagkitaan may restaurant. Hanggang awan pa'y mat. Wancho? Ha? Ni Nana Sedes. Iso dahitan sumungat. Awanan ko itibain. Tinong padak mat. Iti kaadwan iti tao Nana Sedes. Imbaba indak. Manang gundaway ka. Gapo, tamarigirigat kamen, ha? No kasta.
Amo yun. Ti panangikot ko iti anak yo. Akas sukat iti inted ko kinkwan adakil a kantidad. Wan. Amo kon. Amo kon, Wancho. Ayok ka. Ginundawayam ti kinapobreme. Awanan ka iti bain. Awanan ka iti konsensya. Ti anak yo tinangila ko kanyak ti bagina, nana. Iso adidak ko mababalawan. No nasaya at ka kumatao. Kat saan mo ko mga inikutan ti anak ko. Mabalinmat nga ipautang mo ko matikwartan kada kami. Nga maaniya ti inaramid mo. Pakawanandak na Sedes. Dakkel agulo. Numaamuan ti asawam ti inaramid mo iti anak ko. Nana, pangaasiyo. Saan nyo ko mga ibagbaga iti sabali tinapasamak kada kami kinirema? Uray no kasano ti panangilimat tayo. Rumwarto matla ang tipod no. Aglalo kat agdadagsanan ti anak ko. Kat sikat ti ama ti sikog na. Anya. Agpaiso, nana. Agpaiso ka di? Wan, aginawan ti anak ko. Nagbunga day di panangikot mo kan kuana. May sakon nga ama. At danton anak ko. Sumardeng ka. Saan kang agriyaw kan agragsa kakasta? Tasaan mo mat nga asawa ti anak ko? Uray, nana. Kat maragsa ka naklata. Taad danton putot ko. Kasano nga rudan, numaamuan ti asawam ti amin. Kat isunto ti pakarakrakan ti panagasawa yaw. Sa dino nga tangang paiso tinapanan ti asawak. Diyos ko, saan ko mapumudno dagiti imbagbaga kanyak ni Papa? Tsak laki ti maaklon. Nung madamag ko nga da sa bali a babae iti biyak na. Ang mga nusyak paikit din amis mo ti makapatay. Nuliputan nak ti asawa. O nanang, kumusta ti panagkita yung kiniwancho? Naagos lagi mayabgag ti pungtot ko itay makita kanak ko. Katjak nalapdan ti regnak. Isuan natungpak iti unag ti restaurant ang nagkitaan me. Anya? Natumpayo ni Wancho? Imbag man ta saan na kayo binalis, nanang? Saan? Ta napanunot na nga ta adakkel tinagbasulan na kanya. Isuan nagbalin anaamo akas la karnero. Anya pa iti si Maron na napasama kalpasan na natumpayo. Impagsak tinalaos asakit tinakam ko kenkwana. Binabalaw ko iti kinamanang gundaway na. Ket imbaga, nagbunga day di panangikot na ken ka. Nanang? Ne, nagsangit ka manag. Tsak malaptan dagiti luwag. Tunggal malagip ko tayo di panangilakok iti dayaw ko kiniwancho. Kat, anya nga rin ti reaksyon na. Idinamuan ang agdadagsan ako, nanang. Nagriyaw itinalaw sa ragsa. Ket impukpukaw na amay santon nga ama. Anya? Sala nagsardeng idi imbagakken kwa na. Adakkel agulo. No maamuan ti asawa na tinapasamak kada kayo anak kao.